Bungwe la Malawi Regulatory Authority Macra mbuyomo lidatulutsa chiganizo chonena kuti likufuna kugula makina amene akhale akuthandizira kuchita tracking omwe akuchita misinformation komanso disinformation maka pamasamba a mchezo. Ndipo malingana ndi kulankhula kumeneku ndipo zitatero bungwe limeneli la Macra lakhalanso lisakupereka ma update okhuza nkhaniyi. Ndipo makina amene bungweli limayembekezeka kugula ndi andalama pafupifupi 2.6 biliyoni. Ndipo nkhani yonse ndiyonena kuti mabungwe osiyanasiyana komanso nzika zosiyanasiyana zomwe nzokhudzidwa za mdziko lino la Malawi zadzudzula bungwe la Macra maka posabweretsa poyera nkhani yokhuza kugudwa kwa makinawa. Ndipo afotokoza kunena kuti makinawa chinenene ni bungweli kuti likufuna kugula palibenso update iliyonse imene adayibweretsanso ku mtundu wa Malawi kuti udziwe kuti nkhani yogula makinawa ili pati tsopano padakali pano. Ndipo bungwe la Concerned Citizens of Malawi People Power Movement limene ndi CCMPPM yafotokoza kunena kuti bungwe la Macra lalephera kulemekeza chiganizo komanso kulemekeza dziko posaliuza chindunji cha momwe zikuyendera pa nkhani yogula makina amene azithandizira kuchita tracking nkhani ya misinformation komanso disinformation. Iwafotokoza kuti bungwe limeneli likukanika kubweretsa poyera ku mtundu wa Malawi cholinga komanso momwe zinthuzo zikuyendera padakali pano maka pa ndondomeko yogula makina amenewa. Ndipo mu statement yomwe yasayinidwa ndi CCMPPM member yemwe ndi Edward Kambanje komanso Oliver Nakoma afotokoza kunena kuti dziko lino la Malawi lidafotokoza kuti likufuna kugula makina amene azithandizira kuchita track nkhani za misinformation ndi disinformation. Koma afotokoza kuti padakali pano palibenso chilichonse chimene bungweli likupereka ku mtundu wa Malawi maka ma update ankhani yokhuza kugudwa kwa makina awa. Ndipo palibe chilichonse chimene Amalawi abenthuliridwako kuti padakali pano zinthuzo zikuyenda motani. Ndipo afotokoza kunena kuti kukhala chete kwa bungweli nkosaloledwa ndipo ndi zinthu zopereka mafunso kuti no program imeneyi ikuyenda motani. Ndipo bungweli lafotokoza mu statement yawo linafunsanso bungweli kuti lipereke nthawi komanso momwe ma expenditure akuyendera pa nkhani ya katundu yemwe akuyembekezeka kugudwayi. Ndipo adafotokoza kunena kuti kuwononga ndalama pafupifupi 1.5 million US dollars pa katundu ameneyi yemwe agudwe kuti azigwira ntchito kuchita tracking nkhani ngati izi ndi ntchito imene ndiyopanda pake ponena kuti palibe chilichonse chimene chingapindulira Amalawi ponena kuti Amalawi akuvutika ndi moyo wa tsiku ndi tsiku osati nkhani zonga za intaneti monga zimakhalira. Chifukwa afotokoza kuti ngati kuli vuto lalikulu Malawi muno simaka nkhani ya intaneti koma nkhani ya zaumoyo zamaphunziro zimene kufikira mtsiku la lero zidakalibe magawo amene dziko likuvutika nawo. Ndipo olankhulirapo pa nkhani za ndale malingana ndi olankhulirapo pa nkhani za ndale osiyanasiyana adachenjeza ku nduna wa za information kamba kosagwiritsa bwino ntchito lamulo komanso ufulu wa anthu pofuna kubenthulidwa komanso kudziwa satane wa momwe ndalama zaboma zikuyendeseredwa. Ndipo momwe anthu amafika matsankho mchaka cha 2025 amene adali osankha mtsogoleri wa dziko palibe chilichonse chimene Amalawi adapatsidwa chokhuza ndalama zokwana 2.6 billion zimene zidayerekezedwa kuti zigulitsidwe makina amenewa amene azikhale ogwira ntchito pochita track disinformation komanso misinformation pamene anthu azigundika kumachita misinform anthu kubweretsa nkhani ngati ma fake news ndi zina zotero momwe azichitira track zinthu ngati zimenezo komanso onse amene amayipitsa mbiri za anthu. So malingana ndi magulu osiyanasiyana afunsa bungwe la Macra komanso management yatsopano kuti ipereke mwachindunji maka pa nkhani ya momwe zikuyendera kudongosolo logula makina amene akufotokozedwa
kuti omwe achite cost 2.6 billion. Ndipo afotokoza kuti ngati dongosolo logula makinawa likupitirira akuyeneka kuti apitirize kulichita monitor mu nkhani yoti ipindulira Amalawi maka poonesa transparency and accountability komanso utsogoleri wabwino. So nkhani ndiyo imene tikufotokoza kuti bungwe la Malawi Communication Regulatory Authority Macra limene lili pa dongosolo kapena kuti pa plan yofuna kugula makina amene azigwiritsa ntchito maka pa nkhani ya misinformation komanso disinformation amene takamba kale kuti ndi pafupifupi ndalama zokwana 2.6 billion. Koma malingana ndi ma concerns ochokera kwa nzika za mdziko lino la Malawi afotokoza kunena kuti kumeneko ku Macra chichitire na update pomwe amaganiza zogula makinawa palibenso update iliyonse yomwe dziko linalandiranso maka pa nkhani imene. Ndeno anthu afotokoza kunena kuti komanso dongosolo logula makinawa ndi dongosolo lomwe silikumveka bwinobwino chifukwa chonena kuti nzika za mdziko lino zikuvutika kwambiri maka pa moyo wa tsiku ndi tsiku osatinso pa nkhani ngati zimenezi. Afotokoza kuti masekita ngati aumoyo nkhani ngati za maphunziro zikumana ndi mavuto osiyanasiyana. Kuti bwanji boma silidangochita shift chiganizocho ndi kuyamba kuthandiza kaye malo ngati amene uponera kuti nkhani ya misinformation nkhani ya disinformation sivuto kwenikweni kuti boma tinganene kuti tikusauka nalo. Komano nkhani yayikulu ndi magawo azomoyo amene padakali pano saliwero covered maka pa nkhani ya financially tikupitirabe kukumana ndi mavuto osiyanasiyana mu magawo amenewo. So anthu apempha boma kuti likunikepo pamenepo kunena kuti mwina adakachita chiganizo china chabwino kupatula kugula makina amtengo otero pamene dziko likupitirira kukumana ndi mavuto osiyanasiyana maka kunkhani ya zachuma. Makina amene tikukamba ndi pafupifupi 1.5 million US dollars zimene tafotokoza kuti ndalama zake ndi zimene akufotokoza kuti ndi pafupifupi 2.6 billion tikaichita convert mu Malawian kwacha. So anthu ena akunena kuti ngakhale chabwino ganizolo lilipobe komano boma liyenera kunena kuti ngati akupitirira ndi ganizo logula makinawa abwerense poyera zonse za momwe dongosolo logula makinawa likuyendera. So maganizo awiri ena kulingalira kuti bola akanangosiyiratu osagulanso nkomwe makinawo kuti mwina zikazachita bwino boma lizagule msogolo osati padakali pano kukhala ndi prioritize nkhani ya zimenezi kumalo mwache adakangwenika kuti achite quit komanso kuyimisa ganizo logula makinawa ndi kuyamba dongosolo lina maka popeza kuti mdziko lino tili ndi mavuto osiyanasiyana. So kuyima osayang'ana nkhani imeneyo ndi kuchita ndi mavuto ena ndi zinthu zoti sizikuonesa kunena kuti pangakhale kuti pakonzeka kwambiri pakulingalira komanso kuchita focus pa nkhani ya chinthu chimalo mwache boma liyenera lichite prioritize kuthandiza mzika maka pa nkhani yoona magawo amene dziko limavutika nawo ngati nkhani zokhuza maphunziro za umoyo ndi zina zotero. So ndimafuna ndidziwe kuchokera kwa inu tsopano kuti inu nkhani imene mukuyirandira bwanji, kuti muli gulu limene ena akunena kuti ndalama zimene zofuna kugwiritsidwa ntchito zoni zambiri ndithu bwanji boma lidakangochita shift chiganizo lozigwiritsa ntchito ndalamazo m'masekta ena kapena ena inu mukuti dongosolo logula makinawo ndilabwinobwino ndithu nafenso ngati dziko tizikhala advanced muzochitika zosiyanasiyana tisamangoonera kwa anthu akukhala ndi makina amphamvu amene azithandizira kuchita track zinthu zosiyanasiyana. Nafenso movutika momwemo tizikhalanso ndi zinthu zina chifukwa kuvutikako sizoti kungathe ndi ndalamayi mavuto alipobe ambirimbiri komano pali zina tidangoyenera kuti tichite nawo monga kugula makina ngati amene kukhala nawo ngati dziko ndi kumaona chitsogolo chake. So timveniyo kuti mukuganizapo motani. So through comment section ndimene ndingadziwire komanso kumva ndemanga komanso maganizo anu pa nkhani imene nanga kuti boma lichitepo motani kucholera mukulingalira kwanu. So through comment section munganagamba kale mu video mtsiku la lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithe kumakupatsirani ena mwa ma videos amene mukukonzerani pano pa Sam Mavita
YouTube channel. Bye.